Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cing, Nyak, Babe, Abang, Pok, semuanya. Ini hari saya sedang berada di Saung Bang Rawe. Bang Rawe. Ketemu lagi dengan saya, Bang Sari Lenong, biasa dipanggil Bang Jantuk. Jangan lupa di like dan komen di channel saya SLB Official. Jangan lupa subscribe-nya. Oke? Kita akan ngobrol santai ini. Di sini ada dua narasumber saya. Yang pertama ini ada Bang Parlin. Nah, dia seorang gemstone tentang perbatuan. Nah, beliaulah yang paling paham dengan perbatuan tentang batu apa aja. Nah, di sini juga ada pengamat. Nah, ini ada pengamat perbatuan juga, yaitu Bang Jai. Dia seorang pengamat nih. Nah, kita akan bahas nih tentang perbatuan. Ya, bagaimana Bang Parlin? Gimana kabarnya sore hari ini? Baik, Abang Sari. Alhamdulillah. Kabar sehat ya? Sehat. Nah, ya Bang Jai, gimana? Alhamdulillah Sehat? sama kayak Bang Parlin. Alhamdulillah. Oke, ini hari kita ngobrol santai nih. Batu nih. Hah? Batu. Kita tentang batu nih. Iya, Jadi tentang kita mau batu. Tanya tentang batu. Nah, terutama kita kalau bicara batu pada ahlinya tentunya Iya. supaya kita enggak apa namanya, enggak salah paham nih tentang batu. Kadang-kadang kan zaman sekarang orang banyak berbicara tentang batu. Kalau batu itu zaman dulu yang saya tahu itu kan ya istilahnya yang saya tahu ya. Kalau orang tua dulu bermainnya, dulu orang tua saya main batu juga nih. Dulu taunya, saya tahu belajar juga dari orang tua. Batu namanya hati ayam. Oh, hati ayam. Ayam dah itu mah, ya kan, merah bata. Terus ada anggur. Anggur. Ya kan, ada istilahnya kecubung. Kecubung. Ya kan, ada namanya itu yang merah, namanya apa Bang Parlin? Merah siam. Merah, Merah siam ada, merah siam Iya ya. Ada yang kuning cempaka. Ada. Itu zaman-zaman itu tuh yang istilahnya belum begitu banyak nama-nama batu. Beda dengan zaman sekarang. Mengalami perkembangan. Perkembangan, kemajuan, pengetahuan orang. Nah, saya mau tanya nih kepada Bang Parlin nih. Bang Parlin awal-awalnya dari tahun berapa nih bermain batu? Begini, Bapak Sari. Iya. Saya berkecimpung di dunia batu itu Bang Jantuk. Oh, Kita iya, kasih nama hampir dia. lupa. Iya enggak? Abang Jantuk. Iya. Saya ngomong-ngomong berkecimpung di dunia perbatuan sebelum batu booming. Oh, sebelum batu booming. Iya. Itu waktu itu di tahun 2014. Oh, tahun 2014. Nah, makin berkembang, ketemulah batu bango. Oh, yang waktu tempo hari sebelum jadi tol. Iya, Tembus tol. ini dia bener. Orang rame semua Wah, ngomongin batu. Bener itu. Iya. Saya udah sempat denger itu. Ngalamin juga ya? Ngalamin juga. Saya jadi penggosok. Rengke-rengke bawa batu bango sekarung. Diangkut dari Bawah nyampe. Iya. Nah, itu waktu itu di Bango itu banyak batu asal dari Sumatera sebenarnya, Bang Sari, dan itu bukannya galian. Itu sebenarnya ada satu orang penggemar Batu. Apa ya? Batu ya kali ya. Ah, dia angkut ke situ, ketimbun. Oh, jadi rupanya itu batu emang sengaja diampar di situ Iya, mungkin ya. Diampar akhirnya keurug tanah. Tujuannya mungkin karena, Karena tebingan dikit-dikit, hiasan. makanya buat Iya. madetin aslinya mah. Akhirnya semenjak Bango beredar tuh batu, makin booming dan mengangkat perekonomian warga sekitar. Iya. Contohnya saya, Iya. Saya kebagian juga. Saya bisa beli mobil Iya. Mantap. Itu batu dari batu. dari batu. Woi. Masya Berkah Allah. juga ya. Berkah amat sangat, Bang Sari. Mm. Contohnya ini ada saya bawa nih. Oh iya. Oh. Ini batu anggur biru. Iya benar, cakep luar biasa. Anggur biru itu. Anggur biru. Biru Bang Jai itu. Lihat aja. Saya kira mah pandan emang. Saya mah resepnya pandan doang, Bang Parlin. Anggur biru. Anggur biru kalau begini. Ini kalau dulu harganya di tahun 2014 bongkahan segini. Bisa 1.500.000. Itu kerikilan. Kerikilan tuh ya. Padahal ini batu batu tukang sayur. Iya, ini batu. Kalau dulu katanya anggur batu tukang sayur sama tukang daun. Kalau sekarang mah kelasnya mewah udah ya. Mewah. Ini saya bandrol kalau sekarang, Bang Sari. Kira-kira berapa, Bang Sari, ini? Wah, kalau saya sih taksiran saya ya. Iya, saya mah kelas bawah kan. Ya paling saya mah ngalaminnya ya cepek 200 dah. Saya mah kalau mau ngomong sama saya mah Bang Parlin ya, menarik buat saya mah emang pandan doang kali ya. Ah, iya. Begitu emang Hobi pandan, pandan. Emang hobi pandan. Pandan apa aja tuh, Bang Parlin tuh? Pandan langit. Pandan Oh, langit. jadi kalau Bang Ja ini sukanya dengan pandan langit. Pandan langit. Tapi emang pandan mah emang macam-macam ya. Kalau pandan mah ya. Banyak banyak Kalau jenisnya. pandan macam-macam. Banyak jenisnya. Iya, cuman yang saya suka pandan langit. Sebab pandan langit buat saya filosofinya, kata orang nih, Kata orang. filosofinya, chemistry-nya ya itu mah kelembutan hati. Wih. Ya, buat saya makanya Melambang. kalau orang pakai pandan langit nih, ya orang pakai pandan langit, terus dilihat sama orang lain nih, itu lembut rasanya, adem. Adem. Tuh, beda nih kayak Bang Jantuk nih. Iya. Kalau saya mah Lah, sebenarnya kalau Lah, Bang Jantuk bantu ya dua ini begini batu kembar tuh. Tuh, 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 tuh kasih tahu tuh batu Iya, kembar. ini batu Masya saya tuh. Allah. Gede-gede banget buat nimpuk maling juga bener. Itu udah ditawar 3 juta masih kagak dijual ini. Ah, Bang Jantuk. Nyemeng-nyemeng. Iya. Beli berapa itu pandan langit waktu itu sama saya? Nyemeng-nyemeng iya. Saya beli pandan itu 1,5 apa ya kalau nggak salah mah. Masya Allah. Itu duit Iya. semua ya? Duit semua saya bayar cash. Emang udah nggak ada lagi tuh bentuknya Iya. pandan lain. Yang Terus itu ya. akhirnya- sekarang Singkat cerita kemana itu pandan? Ngampul kemana itu ya, mau ke sono ke Curug Bojong Sari. Ceritanya itu. Ini apaan sih? Mineral mineral minuman kita emang mineral. Itu ngampulnya jauh banget ke sono. Ini cerita pandan langit ngampul ke sono ke Bojong Sari, hilang atau emang agak tidak? Kawan. Jadi memang kalau di batu itu ya sesama kawan kadang-kadang lu pakai ini gue pakai ini. Itu untuk kalangan yang ini emang begitu. Tukar pakai. Tukar pakai biasa. Gitu kalau Bang Jantung mah kan apa aja ini. Kalau saya sih Bang saya, nah, ini maaf ya. Iya. Kalau saya kalau di batu itu memang nggak ada yang namanya spesial. Kalau saya memang satu. Jadi penggemar batu. Penggemar batu. Iya. Iya. Ya, penggemar batu kalau saya. Jadi batu apa aja masuk di saya. Kalau saya senang, saya suka, ya saya beli. Ya contohnya saya kebanyakan dari batu dari Bang Parlin. Saya juga nih ya, ini Bang Parlin. Kalau ada pandan langit lagi nih, yang modelnya kira-kira mirip-mirip kayak gitu, itu saya mau pandan langit ya yang begitu. Tapi kalau bukan Bang Parlin, saya kagak mau beli sama bukan Bang Parlin, sama Bang Parlin saya mau nih. Ya, Tapi gitu. Siap. kalau saya begini Bang Parlin, kenapa saya suka kebanyakan jenis pandan? Karena kan di satu sisi memang budaya. Tadi katanya semuanya demen. Enggak, salah satunya. Kalau keseringan pakai pandan itu memang salah satunya karena budaya. Budaya Betawi. Nah, batu pandan ini kan yang memang yang seringan itu kan ada yang namanya batu pandan itu berasal dari Betawi, dari tanah Betawi. Betul. Iya, Makanya saya kebanyakan makainya pandan. Pandan kayak gini ya. Jadi menandakan sebagai orang Betawi harus cinta dengan budaya. Ciri khas benar itu Bang Ciri Jantung. khas. Pandan kembar nih. Jadi jangan sampai nih budaya kita punah. Jadi harus ada yang mengangkat atau yang melestarikan budaya. Gitu. Dan juga saya juga ada kawan saya di budaya. Tentunya nanti saya akan undang untuk Oh, ngobrol di sini. Oh, yang Bang Beng itu ya. Nah, itu dia orangnya. Nanti juga dia kita panggil, Nanti kita ajak Itu yang rambutnya ngobrol. gondrong. Itu gondrong. Gondrong itu. 17 kali dipotong kagak mempan, Bang. Iya. Ada apanya? Wah, ini saya kagak tahu isinya. Yang meres apa banget itu lagunya. Emang Bang Beng emang meres banget. Tapi emang kalau kagak meres mah, Kagak ada yang sanggup motong tuh rambut dia. kalau kagak meres mah ya repot Bang Jantung. Bang Beng mah. Itu gondrongnya Dia mah harus beres. Gonjami. Gonjami apa tuh? Gondrong Jajami Harja. Jami. Iya. Iya. Enggak, kalau Bang Beng mah nggak harus beres dia, Bang. Kalau nggak beres lah menang baik, nih menang baik. Lah Bang Beng apa nih menang baik kan gitu ya. Bisa orang anggapnya ngapa-ngapa. Iya. Nanti kita akan undang tamu kita yang satu ini. Nah, ini salah satu penggiat budaya nih, Bang Ya, Beng. Bang Beng tuh ya. Nanti, nah, kebetulan dia juga punya sanggar. Punya sanggar Namanya juga Bang Beng. Sanggar Betawi Depok. Nah, Tuh Bang itu Beng. nih. Nanti kita kenalin Nanti dah kita akan orangnya sama orangnya Ada lagi, netizen netizen ada lagi, satu pemirsa. lagi. Apa tuh? Yang rambutnya semi-semi gondrong, Oh, yang suka pakai peci itu satu lagi pakai kacamata. Boleh tuh, Bang Sari. Itu dia korban anu, Bang. Orang salah satu dulu apa yang namanya dimasuk di TV kalangan Sian itu. Petrus gagal Bukan, itu dia. Yang ikut anu apa nama stand up comedy. Oh iya. Itu stand up comedy. Itu kalau saya bilang itu Bang Gondes, Bang Gondes. Gondrong Desa. Gondrong Desa. Nanti kita panggil juga Kita panggil juga Bang Gepeng. Bang Gepeng. Bang Gepeng mah kan ngomongnya kagak, tawa doang. Iya lah, orang juga ngeliatnya udah tawa mulu. Dia kan kagak ngomong apa-apa. Dia tawa aja tuh Bang Gepeng gitu. Cengar, cengir, Cengar, cengir, cengar, cengir. Mojok cemir. Bang Gepeng. Tinggal di dus-dus ada baunya. Iya. Nanti kita panggil dia, kan namanya kawan Pokoknya kita juga. Kita ngobrol di saung ini panjang lebar, istilahnya orang Betawi itu kan begini ya. Yang penting mah kita senang ya kan. Iya. Kan begini, ada pantunnya Bang Jai, iya kan? Ya, ini dia. Iya, lampu redup lantaran basah, pasang lilin biar terang. Orang hidup jangan dibikin susah, kita tampilin hati yang girang. Iya, gua juga punya nih jantung, emang lu doang punya Ayo, pantun. Pantun. Hah? Gua juga mau manggilin semua kawan-kawan yang belum pada hadir. Ayo dong pantun. Lah, kalau gua mau gini. Nah. Itu kan ada tuh namanya tuh yang punya gede banget yang ada getahnya ya. Iya. Punang- Karet. Punangka. Oh, punangka. Ya. Karet. Nih ya. Ya. Metik nangka. Nangka dipetik. Terus? Mentik nangka. Mentah mateng. Iya. Yang mentahnya dipetik, yang matengnya dipetik. Iya. Metik nangka, mentah mateng. Ya, diulang-ulang mulu. Iya, kan ada gorinya. Kan ada gorinya. Nah, Ada gorinya. Kita sayurin. Terus? Dain kawan-kawan kita yang belum pada datang, tolong dong Bang Jantu gero-geroin. Begitu ah. Nanti dah kita undang ya. Kita undang Mungkin kemari. sekarang Mas cukup aja dulu dah sekian ini. Saya Oh iya, ada pantun juga. Punya dia. Ya, ke Bekasi beli terasi, Dan beli terus? terasi. Sekian dan terima kasih. Iya, Penutup, penutup. Jauh banget ya. Oke, cangcingnya Bawe, begitu aja obrolan saya. Nanti kita ketemu lagi di channel saya SLB Santai Luar Biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.